Lugadan ang 5 pasahero kan sarong multipurpose vehicle na nadiskwido sa tinampong sakop kan Barangay Pinit o Campo Camarines Sur pasado alas 5:30 nin aga kan nakaaging Sabado. Istorya kan mga nakahiling sa insidente na sinda Gerson Bobis at sinda Vidri Lorcasa na parehong nagtatrabaho bilang mga construction worker harani sa lugar, marikas ang padalagan ka nasambit na bihikulo na nasakop pa ang ibong na linya kan tinampo hasta sa makasalpok sa poste sa gilid tinampo na nagresulta kan pagtagilid ka ini. Pagluwas ko sa barat, wow, nahiling ko, matulinaw na kurbada. Tapos, nakaibong digdi sa tinampo. So, kuyan, so iba, nabangga. Matulito, napitulin pangwan. Kinirapit so, iba, minutok maray, nagara sa sakyan. Ayun ko pang tao po sa lao. Binisto ang driver kan bihikulo na si Peter James Barcebal Ibaroga. Mantang ang lunad ka ini ang binistong si John Michael Malto, Christian Joseph Casitas, Kian Filayo Moran, Carlos Megalron Cruel na nasa edad 20 hasta 22 anyos. Interong estudyante asin mga residente kan Tabaco asin Tiwi Albay na tulos man na nagkadarara sa Ocampo District Hospital. Sa impormasyon, haling tigaon pasiring kutang banwaanin pili ang mga biktima, kan mawaranin kontrol sa manibela ang driver ka ini na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Na-lost control po yung driver sa kanyang manibela, nag-overshoot siya or tumawid po sa kabilang kalsada. Ano po? And then, nahulog pa nga, nakatawid na sa kabilang kalsada, nahulog pa sa kalsada, sa shoulder road. Ano po? And then, tinamaan ito yung kilometer post saka electric meter ng isang residential doon. Dugang pa ni Police Staff Sergeant Paanyo, may lisensya man ang driver kan imbweltong bihikulo asin may magkakaniguman ang mga dokumento. Accident prone area man daa ang lugar. Advice na lang sa kahit datihan na dumadaan dyan o baguhan pa man, kailangan lang natin ituon po yung isip natin na tayo pa nagdadrive, isipin natin yung mga rules and regulations sa 4136 which is pag dumating tayo sa mga curb roads, mga crossings, sinasabi po doon na kailangan natin mag-minor o magbawas ng bilis para makaiwas sa posibleng kollisyon. Katakod ka ini, nangapoda ng otoridad sa mga driver urog na sa mga dayo sa banwaan, asinda ipakabisado ang lugar na mas maging alerto para sa mas ligtas na pagbiyahe. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Kung mayo ning iba.